lalte le khabus pakhatna bung som le pakhatna Solomonan pathiana hoisan Solomon chon faro fanu changlo po namdang mai setam tak Moab te Ammon te Edom te Sidon te Hit ho mai chia te amangaya chung nam ho chung chang thu chelalpan Israel thla te hena an ma ni pol su ula an ni point pol che usu se an pathian te lama in thin lung an roi koi ngei don si a ti in lo soi to renga chung ho chu Solomon chon hmangai nei na vuan tlata ti chon pui zasari lal fanu aneya mei zathum nen tin anupui te chana thinlung an roi koi sakta a tin heti hi alo ni ta a Solomon chu alo upat no chuan anupui te chon pathian dang telama a thinlung an roi koi saka ti chuan apa Davida thinlung angin lalpa a pathian lama chana thinlung chu alo thafam kim talova Solomon chon Zidon ho pathian no Astarothi le Ammon ho pathian tenom takmil koma chu alo zui ve tamaya tin Solomon chon lalpa mit muin thil sual alo tita a apa Davida angin lalpa chu azui tlat ve talova chuli chon Solomon chon Jerusalem bulatla nga Moab ho pathian ten tak kemo Satan le amana thla te pathian ten tak molekatan hun sang alo siam ta a chutiang bokin namdang anupui zong an pathian ten hena in thoya rin tui hal thin te tan po asiam saka Chiti chon lalpa Israel te pathian an hena voi ni lai in lara he thu pathian dang te azui tur anilo ti thu lo petu chu a thin lungena hoisan ta ka wangin Solomon chunga chon lalpa thin alo urta a lalpan thu apek chu pomsi hek lo chu wangin lalpan Solomon hena chuan hetiang hian ilo omta a kathuthlung te le kathuruat te pom tur thu ka pek che hi ilo pom ta silova ram hi ka chu sak nge yang chia I chia hlo ka pe ang amma iro chu ipa Davida awangin idam chung em chuan ka tiri lovanga nima sela ifapa zong ka chu sak don ani ram zong ero chu ka chu sak vek lovanga nima sela ka chia lo Davida awang le ka than Jerusalem awang hian nam khat chu ifapa ka pe ang ati a Solomon mel mate tin lalpan Edom mi Hadada chu Solomon mel ma aron din chuak ta a ama chu Edom rama lal tha ani tin heti hi ani a Davida chu Edom rama om laya an mi tha te thum tura sipai ho tu Joaba ahan kala Edom mi pafa to phot chu ahan tha vek nu khan Joaba le Israel mi zong chu tharuk zet Edom rama mi pa zong ati hlum vek ma lo chuan an om ani a Hadada chu apa chi hlo te zinga Edom mi then khat nen ai gupta ramakal turin an tla na Hadada chu no pangte alani a Midian ram ata an chuaka parana an kalatin paran atangin mi te an hruai ai gupta ram lal faro nen an zuk thenga ani chuan in te alo pe a eitur te alo ngai tu saka ram te alo pe boka Hadada chuan faro mit atlung hle maya ti chuan an pui ngei laizon lalnu ta penesi laizon chu puya anei tira tin ta penesi laizon chuan fapa genu batha ashrin saka ta penesi chuan faro ina anut nek ban na asiam saka tin genu batha chu faro ina faro fa ta zinga chuan om ta a tin Hadadan Aigupta ram atanga Davida chu apu te ho hna amu hil ta ti le sipai ho tu Joaba po athito ti alo hria tin Hadada chuan faro hna kan rama ka ho theinan mi chhuat tir ta che hati a chiti chuan faro na hna ka hna iom hian tlak cham enge ine inile ngai te chutia in ram lama hole itum tak mai ati a tinani chuan engma phei chu nei love nima selami kalti reng ro khai ati a tin pathian in hmel ma Eliada fapa rezona apu hada dezera joba lal hena ta tlan bo to kha aron din chuak le a Davidan zoba khu ami te atha khan ani chuan hena mi te akai khomas pai ho tu atang ta a tin Damaska khu an kalachata chuan an oma Damaska khu a chuan lala athuta a Hadada ti shomna bel chain Solomon dam chung zong Israel te melma ani thin renga Israel te aho hle maya surya ram chunga aro rela Jeroboam hena pathian thutiam tin nebata fapa Jeroboam zerda khua Ephraim mi Solomon chial ho po chuan anu hming chu zeru I ani a mei thai ani a chumi po chuan lal chunga akut alek ve a lal chunga akut alek chan chu hetiang hiani
Solomon an milo asiama apa Davida khuwa chu a chelai te asiam tha a chu Jeroboam chu mi chakuai sen ani a ti chuan Solomon an chu tlangwal chu mi taima tak ni a hriat awangin Josepha chung tin hatho zong chunga hotu asiama tin chung lai chuan heti hi ani a Jerusalem khuwa ata Jeroboam akal chuak chu silo mi zol nei ahijan kong laka alo hmu a ahija chuan puan thar asina an pahnih chau chuan phula anom du na tin ahija chuan puan thar sin chu ala a phel som le phel hnia apot thlera Jeroboam hena chuan phel som hilaro khai lalpa Israel pathianin heti hian ati ani ngai te ram hi Solomon aga chu sakanga nam som chu ka pedon che ani amma ero chu ka chiahlo Davida awang le Israel nam zong zinga ka than khopui Jerusalem awang hian nam khat zong aneyang chu anni chuan Mikal sana Zidon ho pathian nu Astarothi te Moab ho pathian Kemosa te Amon ho thla te pathian Milcom te an biak awang le kamit mo thil tha ti tur le ka thuruat te le ka ro rel te hi pom tura apa Davida anga ka kong te an zo lo awangin rampum pui zong ka chu sak lawang amma ero chu ka thu pek te le ka thu ruat te pom tu ka thlan ka chiahlo Davida awangin dam chung chuan lala kala om ti rang anima selaram hi afapa ka chu sakanga nangma hi ka pedon che ani nam som te chu tin ka chiahlo Davidan ka ming om tir na ka thlan khopui Jerusalem a hian ka ma a khon war anei reng theina turin nam khat chu afapa ka pe ang nang hi ka ruat ang chia idu ang angin ro ire langa Israel te la i omang tin heti hi ani anga thu ka pe ka piang che ipoma ka kong te izo a ka chiahlo Davida anga ka thu ruat te le ka thu pek te zom tura kamit mu athil tha iti chone hne na ka om zelanga Davida ka din he sak ang khan chung ko nget ka din sak ang chia Israel te hi ka pe ang che chu wang chuan Davida thla chu ka ti om don ani amma ero chu kumkhua zongin ani lawang ati e ti in chiti chuan Solomon chuan Jeroboam chu tha tumta a nima sela Jeroboam chu athowa Aigupta ramlal sisaka hne na atlana Solomon thi ma lo chuan Aigupta rama aumta a Solomon a thi Solomon chanchin dang tele athil ti zong le afin na te chu Solomon athil ti ziak na bua achuang ani lom ni Solomon an Israel ho zong chunga Jerusalem khu a ro a rel chung chu kumsom li ani ti chuan Solomon chu apu te hne na chuan amu hi la apa Davida khopuya chuan an phum ta a tin afapa Rehoboam chu a ai o in alalta a lalte le khabu pakhatna bung som pahnih na marlam namte an hil tin Rehoboam chu sekem khuwa a akala Israel ho zong chu sekem khuwa a chuan lala siam turin an kal to si a tin heti hi ani a nebata fapa Jeroboam an chu mi thu chu lo hriat chuan lal Solomon hne na tanga atlan bona Aigupta rama la om ani a ti chuan Aigupta rama Jeroboam ala om reng chu an zup ko tira Jeroboam le Israel pungkhom ho zong chu an lo kala Rehoboam hne na ipa khan kan ngong kol atirit em thina chu wangin pa min chhor rim na le angong kol rit tak kan chung anga hi min ti zan sakla ti choni rong kan bolang ti in an ron soya tin ani chon an hne na ni thum chung chu lo vokal kiang tari ula tin ka hne na local le ang cheu ati a tin mi pui te chu an kal kiang ta a tin lal Rehoboam chuan apa Solomon dam lai abula thin upa ho te chu heng mi pui ho te hi ka chan dan tur rem enge mi ruat tuile ti in arona tin an ni chuan hne na tuna hian heng ho chi hloa i oma an rong i bola an ma ni chu i chana an hne na thu that tak soi i tum chuan kumko in chi hloa an omang ti in an soya nima sela upa ho rem ruat pui chu apom lova ama rual pui tangwal ho abula thin te chu ron ta zoka an hne na chuan heng mi pui ho ka hne na ipan kan chunga ngong kol anga himin ti zan sakro tia soi tu ri ka chan dan tur rem enge mi ruat pui le ati a tin rual pui tangwal ho te chuan hne na heng mi pui ho ipa khan kan hong kol atirit em thina nang chuan min ti zan sakro khai i hne na ti tu te hne na chuan hetiang hian ti la hetiang hian an hne na soyang che kapa kong ai chuan ka zung te hi alian zok kapa khan hong kol rit tak alo ba tir chewa ke chuan in hong kol chu ka bel cha don asin kapan fuak na in alo hring thin chewa ke ro chuan khumual kai kuang in ka hring don chewani ti in an ti a
chuli chon Jeroboam le mipui ho zong chu lalin ni thum china kan hena local le ang chu tia ashil ang khan ani thum ni chon Rehoboam hena an vakala tin lal chon mipui te chu chang takin alo changa upa ho terem ruat pui kha apom lova tlangwal ho terem ruat pui ang khan kapan in hong kol alo tirita ke chon in hong kol chu ka bel cha do na sin kapan vuak na in alo hring thin chewa ke ro chuan khomol kai kuang in ka hring don chewani ati a chuli chon lal chon mipui te thu soi kha apom talova chu lalpa wangani lalpan silo mi a hija manga nepata fapa Jeroboam hne na athu lo soi to kha ati nge theinan tin Israel ho zong chon lalin an thu soi apom lo ti an hria tin mipui te chon Davida a hian chan vo enge kan nei le Jesai fapa a chuan rolo tur kan nei hek lo o Israel te u in puan in lama hor o David i chu kwa ngai to mai to ti in lal chuan changa chuli chon Israel ho chuan puan in lama an kalta a Israel a thla Judai ram khua umte ro chu an chunga Rehoboam an ro arela ti chon lal Rehoboam chuan na thoka roi lui te ho tu Adorama atira ani chu Israel ho zong chuan lungin an deng athita a tin lal Rehoboam chu Jerusalem khua a tlan tumina tulai lira chuang ta thuaya chu chuan Israel ho ti chu Davida chung te chunga an lo helta ani tun thleng hian tin heti hi ani a Israel ho zong in Jeroboam chu lo kir le ti an hria tin punkhom a local turin an ko tira Israel ho zong chuan lala an siam ta a Jerusalem chau lo chuan tuma in Davida chung te an zui lo semai hrilok na tin Rehoboam chuan Jerusalem khua an thlen chuan Israel chung te dova Solomon fapa Rehoboam rama lale turin judu chung te zong le Benjamin nam mi huai san trio than chua nuai khat le singriat zet a khoma nima sela pathian mi semai hne na pathian thu alo thlenga Judai ramlal Solomon fapa Rehoboam hne na le Juda le Benjamin chung te zong hne na le mi pui dang te hne na chuan lalpan heti hian ati hankal su Israel thla in u naw te ho chu hando hek su mani in lama hole vek to hei hi ke ma ti ani e ti in soiro ti in chuti chon lalpa thu chu an oya lalpa thu ang chuan an kira an hole ta veka Jeroboam an pathian a hoisan chuti chuan Jeroboam chuan Ephraim tlang rama Sekem khua asiama chuta chuan a oma tin chuta tang chuan a chuaka Penuel khua asiama tin Jeroboam chuan a rilru in ram hi Davida chung te ta alo ni le nge ang a hemi te ho hi Jerusalem khua alalpa ina in thoina te hlan tura an kal chuan hemi te ho thin lung hi an lalpa Rehoboam Judai ram lal lama hian athlele mayang a ti chuan kei hi min thatanga Judai ram lal Rehoboam lama an pakai le mayang a ti a chuti chuan lal chuan mi arona rangkachak bong no lem pani asiam an hne na chuan in tan Jerusalem khua han kal chu a harsal tuk ema o Israel te u en te u ai guptar mata hroi chuak tu cheu in pathian te hi ati a tin pakhat chu Bethela ada a pakhat chu Dan na ada a chu thil chu sual alo ni ta ani mi pui te chu apani a beturin Dan thlengin an kal si a tin hun sang in te asa a levia fa te nilo van tlang zinga mi pui thiam te asiama Bethel khu a mai cham din pathian lom lo zong Jeroboam chuan Judai ramakut an nei ang bokin thariat na chu mi thani som le ni nga ni chukut ni aruat ve a mai chama chuan a han kala Bethela chana bong no lem siam hnen in thoin chu tiang chuan a ti ani tin asiam mun sang pui thiam te chu Bethela ada a tin ama in adu anga aruat thlange thariat na ni som le ni nga ni a chuan Bethel la amai cham siama a han kala tin Israel thla te tan kut aruata mai chama rim tui hal turin a han kala lalte le khabu pakhat na bung som pathum na tin ngai te Judai rama tangin pathian mi lalpa thu in Bethela alo kala tin Jeroboam chu mai cham bula rim tui hal turin alo dinga tin lalpa thuin mai cham chu a au khuma o mai cham lalpan heti hian ati ngai te Davida chung te zinga fapa ming Josia alo pianga nga ichunga rim tui hal thin tu mun sang pui thiam te hi ichunga hian in thoinan laron hlananga ichunga hian mihring ru te an laron halang ti in ati a tin chu mini vek chuan chin chhia na pe a
hei hi lalpan chin chia na tur ati chu ani ngai te u mai cham hi alakhi phok anga achunga me vap te hi ala bo vekang ti hi ti in tin heti hi ani a pathian mi in bethela mai cham a han au khum thu lalin hriat chuan zerbo ama chuan man ro ti in mai cham atang chana kutin a han bana tin man tuma aban na kut chu alo zeng ta a ti chuna kut chu ala le thei talova pathian mi in lalpa thuwa chin chhe na tura soi ang khan mai cham po chu akhi boka mai cham me vap te chu abota veka tin lal chuna changa pathian mi hena chuan ka kuthi alo dam le theina turin lalpa I pathian khoi na nge na mitong tai sakte khai ati a tin pathian mi chuan lalpa hena ange na tin lal kut chu alo dam le a ama ang bokin alo le ta a ti chuan lal chuan pathian mi hena ka in lama ka hena lo kalla wachol hadam ri ro khai tin loman ka pedon senia ati a tin pathian mi chuan lal hena in lo zat ve po mi pedon ma la I hnen a zong ka local chuang na wang he mi hnen a hian chang ka ein tui reng reng po ka in hek lawang chang va in tui reng reng po va in su la iwa kal na ko nga po hole to su ti alal ba thuwa tir kania sin ati a chudi chuan kong danga akala bethela alo kal na ko nga chuan a hole talawa bethel zol nei putar Bethel khua chuan zol nei putar pakhat hi a awma a fapa te chuan chu minia Bethela pathian mi thil ti zong zong chu an hril vekalal hena thu soi te pawh chu an pa an hril boka tin an pa chuan an hnen a khoi lam kunga nge kalta ka ti a fapa te chuan judai rama tanga lokal pathian mi hole na kong chu an ko mu ati chuan a fapa te hena sabeng tung mi han siam te u ati a chuti chuan sabeng tung chu an siam sakati chuan a chuang ta a tin pathian mi chu a ta a sa so thing hnuai a thu hi ava hmu a hnena nangma hi amni judai ram atanga local pathian mi chu ati a tin ani chuan ni e ati a ti chuan ani chuan hnena ka in lama kan hena local la chang vai ro khai ati a tin ani chuan iruala ki le thei kan lova I hnena local thei po kan hek lo he mi hmuna hian I hnena chang ka in tui reng reng po ka in hek lawang chang va in tui reng reng po va in su la iwa kal na ko nga po kir le to su tia lalpa thuwa hril kan si a ati a tin ani chuan hnena ke po nangma ang boka zol nei kan yalom vantir kovin lalpa thu in chang te a tui te in turin in lama hruai kir le ro khai ti in mi bia sin ati a nima sela a hnena dot a soi ani chili chuan a hnena chuan a kir le ve a ina chuan chang te a in tui te a in ta a tin heti hi ani a dawhkan an kil lai chuan a hruai kir tu zol nei hnena chuan lalpa thu chu a lo thlenga judai ram atanga local pathian mi hnena chuan lalpan heti hian ati lalpa thu soi I oi lova lalpa I pathian in thu a pek che I pom lo awang le I lo kir le a chang va in tui reng reng po va in suang che ati na hmun nge ya chang I eya tui te I na wangin I ruang hi I pu te thana da ani ve lawang ti na soi chu ta a tin heti hi ani a chang te a eya tui te a in zo chan zol nei a hruai kir le chu sabeng tung a siam sakatina kalta chukong laka sakei bak nei nen anin to ka alo se ta a tin a ruang chu konga chuan the thal de rin a oma sabeng tung chu abula chuan a dinga sakei bak nei po chu ruang bula chuan a ding ve renga tin ngai te mi an vakala konga ruang the thal de ra le ruang bula sakei bak nei ding reng chu an va hmu a zol nei putar pui omna kho a chuan an va soyatin kong lak ata va hruai kir le tu zol nei chuan chu mi thu alo hriat ve le chuan pathian mi lalpa thu soi oi du lo pa khani chu chuti chuan lalpan a hnena a soi a thu ang nge in lalpan sakei bak nei hnen a pe a alo hama a se hlum ta ani chu ti a tin a fapa te hnena chuan sabeng tung mi siam sak te u ti in a soya ti chuan an siam sak ta a tin akal ta a ruang konga the thal de ra lo om le sabeng tung le sakei bak nei ruang bula lo ding reng chu awa hmu a sakei bak nei chuan ruang chu alo la ei lova sabeng tung po chu alo la tipem lova tin zol nei chuan chu pathian mi ruang chu a hlawma sabeng tung chunga chuan a hlang a kir pui ta a ti chuan zol nei putar omna khu a chuan sun tur le vui turin a lut ta a tin ruang chu ama thlana a zala ti chuan a va poite lul em ka unau pa ti in an tra a tin heti hi ani a vui nu chuan a fapa te hena ka thi huna pathian mi phum na thlana hian miron phum ve ang cheu a ru bula ka ru te hi ron da ang cheu
pathian thua bethelamai cham le samari ram khopui te hmun sang in zong a au khumna thu kha lo thlengei ngei tur ani si a ti in a soya Jeroboam a sual an siat pha chung thil hnuah pawh chuan Jeroboam a chuan awm dan dik lo chu ala ban chuang lova van tlang zingami hmun sang puithiam atan ala siam ta chewa hmun sang puithiam te anom theina turin adu apiang ati hrang thina chu thil chu Jeroboam a chung ko sualna anma ani ti chimit tu le khovel ata ti boral hlau tu alo ni ta lalte le khabu pakhatna bung sompalina Jeroboam a fa thi thu chung lai chuan Jeroboam a fapa Abijah adam lova tin Jeroboam a chuan an pui hne na thola Jeroboam an pui ini ti an hriat lo nan che in ti dang lam la silo a vakal te khai ngai te chu ta chuan zol nei Ahijah hemi te ho chunga lala kala tur ko chung chang thu sei tu kha a ome tin changper som le changlom te le khoizu khat keng langin a hne na vakal te nopang omdan tur chu alo hrilang che ati a tin Jeroboam an pui chuan chu tiang chuan ati a thowa silo a chuan akala Ahijah ina chuan avakal ta a Ahijah chuan khua a mu thei to alova a upat awangin mi da thim to si a tin lalpan Ahijah hne na angai te Jeroboam an pui a fapa chung changa ron tur che in alo kale adam lo ni a hetiang hian lo hrilang che heti hi ani anga alo lu huna chuan mei chedang ni om takin aron in siam don ani ati a tin heti hi ani a Ahijan chutia kongka a alo lu laya akera ari a han hriat vele chuan nang Jeroboam ni pui lo lu ro khai engtizia midang a in siam nge in chanchin thalo tak hril tur che a tir kani sin talle tala Jeroboam hne na lalpa Israel te pathianin heti hian ati mipui ta zinga ta ka chawi sang chia kami Israel ta chunga hian ho tua ka siam chia Davida chung teram ka chu saka chu ka pe chia nima sila nang zong ka chia ho Davida angin i om ve lova ani zong in kathu phek te apoma ka mit mu athil tha chauti tu minathin lung zong in mizui thina nang ero chuni ma ami te zong a in thil it is wal na sabi ka miti thin rim nan pathian dang te le milem chhun te isiama minu chon san ta a chu wangin ngai te Jeroboam a chung ko chunga hian thil thalo karon thlen tiranga Jeroboam atang hian fa to phot chu Israel ramami khuwa khir lo po katibo ralanga mi in ek aphiat fai hliu ang mai hian Jeroboam a chung ko hi amang vek ma lo chan aphiat bo hlo don ani Jeroboam a chung ko zinga mi khopuya thi apiang te chu win an eyanga ramathi apiang te chu chung leng sawaten an eyang chu lalpan a soi to ani tiang che chu ti chuan thola in lama hole mai to khopui chung ira vele no pang chu thidon ani ti chuan Israel ho zong in an su nanga an vuyang Jeroboam a chung ko zinga chanama chu thana da tur ani don si a Jeroboam a chung ko zinga hian ama chawa hian lalpa Israel da pathian chunga thatna eng emo alana wangin tin lalpan tun la a Jeroboam a chung koron ti boral tu tur Israel te chunga lal a in siamang tuna po hian eng tin nge nita ang le lalpa chuan tuya rai ruang hi nging ang mai in Israel te chu aron vo hi nga ti chuan lalpa thin tirima ana seri te chu an siam awangin an pu te alo pek to heram that takata hi Israel ho te chu ala pot chuak fai vekanga lui pi alama chuan ala tidar vekang tin Israel ho te thil ti sual tira ati Jeroboam sual na te awangin Israel ho te chu a hoi sanang ati a tin Jeroboam na pui chu a thowa a chuak ta a tirza khuwa awathenga tin in kongka bura thlen chuan no pang chu thita a tin lalpana chi lo zon nei Ahijah manga thu alo sei to ang nge khan Israel ho zong chuan an vuya an sun ta a Jeroboam thi thu Jeroboam chanchin dang aral be thu te aro rel thu te chu ngai te Israel te lalai thu ziak na buwa chana chuanga ti chuan Jeroboam ro rel chung chu kum samni pani ani tin pu te hne na amu hi la afapa na da ba chu ayo in alalta a Judalal Rehoboam tin Solomon fapa Rehoboam chu Judai rama alala alal tan tirlai chun Rehoboam chu kum somni le kum khatmi ani a lalpan hing om tirna na Israel nam zong te zinga athan khopui Jerusalem a chon kum som pasari alala anu hing chu na ami amon mi ani juda ho chon lalpa min mu in thil sual an ti a an pu te thil ti zong
khu ma an sual na te chuan a thik thu a chaw thaw saka tlang sang tina le thing hring tin hnuaiah hian lungphun te phunin hmun sang te le asari te lam hi an siam bok si a tin chu rama chu mipa inzuar te pawh an awma Israel thla te hma a lalpan a hnawh chuah tak nam te thil ti ten awm tin reng ang chu an ti ve a tin lal Rehoboam a lal kum nga kum chuan heti hi ni a Aigupta lal sisakan Jerusalem khua chu a han beya lalpa ina ro te le lal ina ro te chu ala a avai chuan ala ta veka Solomon rang ka chak pho siam zong chu ala tel vek boka tin lal Rehoboam chuan chung aya chuan dar pho te siam lal in kong ka veng tu ho tu te akol tira tin heti hi ani a lal chelal pa ina alu apia ngin veng tu te chuan an kenga tin veng tu te pin dana an da le zeng thina Rehoboam chanchin dang te le athil ti zong chu judalal te lai thu ziak na buwa chana chuang ani lom ni Rehoboam le Jeroboam chu indo rengin an om thina tin Rehoboam chu apu te hna chun amu hi la Davida khupuya apu te zinga chun an phum ta a anu ming chuna ami amon mi ani tin afapa Abijam chu ai o in alal ta a lal tele khabu pakhat na bung som pangana judalal Abijama Nebeta fapa lal Jeroboam kum som le kum riat alal kum chuan juda ho te chunga Abijama chu alal trana Jerusalem khua a kum thum alala anu ming chu ma aki Abisalom fanu ani ama a apa in thil sual ati zong kha ati ve a apu Davida thinlung angina thinlung chilal pa apathian lama athafam kim ve lova nima sila Davida awangin lalpa apathian in hnuwa afapa na tundin na tur le Jerusalem khua din nget turin Jerusalem khua chuan khonvar ani tira hit mi uria chungchang ti lova chuan Davidan lalpa mitmu athil tha ati thin awang le adam chu zonga ti tur thu apek to phot chu anial ngai haulo awangin Rehoboam chu adam chu zong Jeroboam nen anin do reng thina Abijam chanchin dang tele athil ti zong chu judalal tel lai thu ziak na buwa chana chuang ani lom ni tin Abijam le Jeroboam chu anin do thina tin Abijam chu apu te hna chuan amu hi la ti chuan Davida khopuya an phum ta a tin a ai oin afapa asa chu an alta a judalal asa Israel Jeroboam kumsam ni alal kum chuan asa chu juda ho te chunga alal trana tin kumsam li le kum khat Jerusalem alala anu hing chu ma ki Abisalom fanu ani tin asa chana pu Davida ang bukin lalpa mit mu a thil tha ati thina tin mipa inzuar ho te chu ram ata anhat chua ka apu te na milem anlo siam zong chu a the thang bo veka tin anu ma ki po chu milem tenom tak asari asiam awangin alal nu ni abana tin asa chuan amilem siam chu asa thua kidron luya ahala mun sang ke ro chu athe thang bo lovani ma sila asa thin lung chodam chung zong lalpa lama athafam kimani tinapa in thil alo hlan sa to tele ama nge in alo hlan to tang karua terang ka chakte bungbel chulalpa ina alalu ta tin asa le Israel lal ba sa chu an lal chu zong anin do reng thina tin Israel lal ba sa chuan juda ho ahan beya judalal asa hena lut tur le chuak tur dan nan rama kho asiama chuti chuan asan lalpa in le lal in ro la tangkarua le rang chak zong chu ala a achia hlo te pe a tin lal asa chuan damaska khua Surya lal Heziona fat tabrimona fapa ben hadada hena chuan ele nanga kara le kapa le ipa kara thuthlung a oma ngai te lo manatan tangkarua le rang chak ka han thona se ite Israel lal ba asa hian mitrin san turin hena ithuthlun kha thiat te mai ti na thona tin ben hadada chon lal asa thu chu alo poma te chon Israel khuwa te chu bei turin spai ho tu re atira ijon khuwa te dan khuwa te abel bet ma ka khuwa te kinerot biel zong naftali ram zong ten abeya tin heti hi ani a ba san chu mi thu chu alo hriat vele rama khosiam chu abanga tirza khu a ta a chudi chon lal asa chon judai ram zong a thu a than vel ta a tu ma ol reng an lo ti chuan ba san rama khosiam nana lung le thing a man te chu an thiara tin chung mang chon lal asan mispe khuwa le Benjamin rama geba khuwa asiama asa chanchin dang zong te athil ti theizia zong te
a thil ti zong te a khosiam te chu judalal te lan lai thu ziakna buwa chuna chuang ani lom ni amma ero chu atar lama ake a hri eng emo alo veita a tina sa chu apu te hen amu hi la apu davida ko puya apu te zinga an phum ta a ti chuna fapa jehoshaphat chu a ai o in alal ta a Israel lal nadaba tin Jeroboam fapa nadaba chu judalal asa lal kumhi na chun Israel ho te chunga alal trana Israel ho te chunga kumni alala lalpa mit muin thil thalo tak ati thina apa kong zo chu zo ve a Israel ho te thil ti sual tir ati sual na kha ati ve a tin isakar chung te zinga mi ahija fapa ba san ama aphiar ru a Philistia ho chan gibethon khu a ba sa chuan athatta a nadaba le Israel ho zong te chuan gibethon khuwa chuan huan lai ani judalal asa lal kumthum na a ani ba sa chena tha a ai o a alal ni tin heti hi ani a lal ani vele chuan ati chimi hmalo chuan Jeroboam chung te zong chu athata nungto phot chu pakhat ma Jeroboam chu azwa saklo lalpan silo khu ami achialo ahija manga alo soito angkhan chu Israel ho te thil ti sual tira ati Jeroboam sual na te awang le lalpa Israel da pathian chu ati thindim wang ani nadaba chanchin dang tele athil ti zong te chu Israel lal tela lai thu ziakna bu achuang ani lom ni tin asa le Israel lal ba asa chu an lal chu zong anin do reng thina Israel lal ba sa judalal asa lal kumthum na chuna hija fapa ba sa tirza khu a Israel ho zong chunga altana kumsom ni le kumli alala lalpa mit mu in thil thalo tak ati thina Jeroboam kong zo chu zo ve a Israel ho te thil ti sual tira ati sual na kha ati ve a